Мы начинаем музыка. Залы тіл, қарақалпақ тіл, қарақалпағының тойын тойлап жүрген Шымбай, ассалаум алейкум! Ассалаум алейкум, құрметті той меймандары, ассалаум алейкум, құрметті Шымбай халқы. Бүгін міне Қарақалпақстан Республикасы бес қаланың бірі үлкен Шымбай қаласында жайып шаңырақлардың бірі Даубаевлар үлкен шаңырақта үлкен той салтанатлы кеше. Себебі бүгін міне ағамыз, үлкен ағамыз, міне Шарқасын ағамыздың, қала берсе Дәмейхан анамыздың ақылығы Айбек жанды үйлендіріп, міне папасы Амангел ағамыз мен Ділбар апамыз Қуаны Батыр әлайым ұзағынан жарасқай, көлді екі аққа ұсынысып бірін танасқан дейді бұл дүнияда әмі нәрсе шөптілігіменен жарасқан бүгінгі күніміздің авторлары, бүгінгі күніміздің қаһарманларын ортаға көп созбай күтіп алайық. Демек, той давамында орларымыздан бір мәрте тұрамыз. Сіздерге өтініш. Орларымыздан тұрайық, орларымыздан тұрамыз. Айбек, бақыты болсын дегелер, он қолды көтерейік әне. Он қолды көтерейік. Ау, шәрт емес. Жұлдыз бақыты болсын дегелер, екінші қолды көтерейік. Шапалақты қош жіберіп қарсы алыңлар. Айбек мырза Жұлдыз қана. Хай, баракелді. Шап. Қош жіберіп шапалақлар. Сөмірге ұлайық, отты жағып жар-жар Келедәні екі жас, топты жарып жар-жар Үлкенімен ауылдың жасымында жар-жар Жас келінді көруге асымында жар-жар Бақытыммен байлығын ала келсен Қашық отып көзіңізде жанады Әлдейлейді махаббаттың балғаны Қашық болған күннен бастап достарау Азамат боп қалған Жасыларға жайып қол шапатлаулар Рахмет. Құрметті меймандар, өз орларыңызға отырып алсаңлар болады, бәршеңізге өз мінедаршылығымызды білдіреміз. Тойлар және бір мәртебе құтлы болсын. Той, той бұл Құдай қазынасы, оны берілер бір бендесі жиналған халық. Бәршесі құтлы болғай және бір мәртебе бастанып атырған тойлар. Демек, алтын алма, дуа ал, дуа алтын емес пе деп, бүгін міне осындай дәрігайымызды сіздерменен дидарласып отырмыз. Ләйім Шымбай халқының бәршесіне бүгінгі бастанып атырған тойлар құтлы болсын. Демек, бүгінгі тойымызды салтанатты кешеменен ашып беру үшін жасы көлдерімізді құрмет ізетпенен ортаға мәрәт етпекшімен. Демек, тойханамыздың жасы көлдері жарылқасын үлкен атасы, Дәмейхан апасы, қала берсе құдағы-құдағы ебеттен келіп отырған мейман апаларымыз, Амангүл апа, Назира апасы, Гүлзира апасы, баян апалары, қала берсе ұл-қызлардың ата-анасы, Амангелді ағамызды, Ділбар анамызды, Жұлдыздың ата анасы Камалбай ағамыз менен Алтынай апамызды ұл-қызларға мұрындық ата ене боп сайланып атырған Мадияр ағамыз менен Айткүл анамызды ортаға құрмет менен шақырайын. Демек, тойымызды ашып беріңдер, келіңдер. Жарылқасын, Дәмейхан апасы, Амангүл апа, Назира апа, Гүлзер апа, баян апалары. Әмде Амангелді ағамыз менен Ділбар апа, Камалбай ағамызды Алтынай апалары, Мадияр ағамыз менен Айткүл мұрындық ата аналар. Келіңдер жақылай.
Ассаламу алейкум. Бір сызық боп тұрып алайық, а? Келіңдер бір-біріңізді атларыңызға тұрмай. Бір сызық боп, бір топ томалақ болып, аба тұрып алайық, яшы күлдеріміз. Әуелен бар, шәлі бір мәртебе, қайырлы күн, қайырлы кеш, қош келді. Не настроение жоқ, кайфият жоқ. Не болды? Шалқасан, не болды сізге? Той өзін жауат құдағылы, қайғыра бермейін құдағылысы. Тым ондай ол, мұнай құсыншама халық ағайлы, нормалым, жаздыратын шығар негізі. Рахмет. Мен ата-ананың уазипасын белгілеп, бүгін мені уазипалы ісіңіз әмбеңізге құтлы болсын. Демек, мен яшы көлдерімізден тілеклерімізді қарсалайық. Жас үлкен аталған, мейнетте болған қаһарман, ұл өсірген ұяға, қыз өсірген қияға әзір міне құрметлі үлкен аталар, апаларымыздан той тілектері. Яшы көлдеріміз қатарына тез-тез келе қойыңлар. Яшы көлдерім, о, бәрі топ-томалаға әйтеуір. Келіңдер, апалар. Келін ки, яшы көлдеріміз қатарына қосылайық, жасы көлдеріміз. Ата-аналар қалсын, мұрындығы ата-аналар қалсын, қалған барлығымыз той тілеклерімізді стандарт білдірейік, а? Мархамат аталар, той тілеклері. Әзіз қалайық, мінекі менің ақылық балам Айбек, менен жұлдыздың үйлену тойдан бәріміз жасылар тойына келіп отқан екеміз. Жасыларға айтатын, ұдайымын қосағы мен қосағасын, атанасына алдында аман жүргей, үнгей, үшкей, барлық мұна келген ағайынды оларға, үшілген ұлқызларың әрәтін көрім, барсық семинарға жақсы еткі, қоштарға тойлары бұл. Баламыз бөнің келіміз бақытты болсын, үні бөсі қатарды алды болсын. Рахмет. Не деген шапалақ ағайды, Насырине шоққо шапалақтың. Ай, бәрекелі, дауым еттіреміз шапалары, мархамат. Жылған ағайын туған құдағайлар, балам сіздің жора жолдасы, мұна Айбек Жәмейін Жұлзайдың бүгін бақыт тойы, тойлары тойға ұластың балаларымның өзлерінен өсіп өнсін, басылары аман болғай, бауырлары бүтін болғай, минетін көрсеткен Алла ұратын көрсеткей, аманым мен діл барым, сіп балаларының ұратын көргей, құдағайлары, Құда жүз жылық, кейу мың жылық деп балдарының екі жақта әрәтін көріпсі тойлар той қыласын, балларым бақытлы болсын. Ассаламу алейкум, әзіз меймандар. Бүгін Чынбай халқына тойға келіп отқан екеміз Құдай, мына біздің жұлдыз бенен Айбек жанның тойлары құтты болсын. Екі жас бақытлы болсын, өніп өссін, түбі бір шақасымың болсын, Құдайым барлық уақытта жүзлеріңізден күлкі нұр айырылмасын, Құдайым. Атыңа жараса аспандағы жұлдызы, жұлдызай болып, жарқырап жүре бер, бақытлы болыңдар. Ассаламу алейкум, жамағат. Ең біріншіден мына бүгінгі той басталатқан тойымыз бір құтты болсын. Айбек пен жұлдыз, Құдайым басталатқан өміріңізді бір өмір ұзын болсын. Өміріңізде сүрінбеңіз, жығылмаң. Құдайым мына атаңларыңыздың алдыңызда аман жүріп, өбірлеп, шүбірлеп, бір үлкен қожалық болын. Басын идірмейтіндей, келін болып, күйеу болып, бала болып, қыз болып жүрмін. Құдайым мына інім мен келінім сол балдардың рәтін көріп, солардың қуанышын көріп, соны куәсі болып жүрейік. Келгендеріңізге бәріңізге рахмет. Мына қатынасы құдағайлармен Құдайым мәңгілік болсын. Құдайым қандай жақсылық бастасақ та сол жақсылығы сол тек аманшылығымен, денсаулығымен болсын. Ал екеуіңіздің басыңыз бірге қосып, тең жақсылығын көріп, барлық заттың тең қартайын бірге. Аман жүріңіз. Құрметті ағайындар, бүгін қызымыз бенен күйеу баламыздың өміріндегі ең бір қуанышты күн бақыт тойына жиналып отыр екеміз. Құдайымыз ол қызымыз баламыз бақытты болсын, өніп өссін, үбірлі шүбірлі болсын, сол қызметтері бұйырсын, бірдей жақсы күндерінің куәсі бола бергеніміз бақыт тілеймін. Ассаламу алейкум. Құда құдағайлар, тойларыңыз оң бола берсін. Ұзағына қуандырсын. Мына екі жас бақытлы болсын. Біреуі ай болсын, құяш болсын. Ортасында жұлдызлары жарқырап тұрсын. Құда халесі, бесік шашылдында да ұсындай бол. Қуанышыңызды бөлсе берек. Бақытлы болсын жаслар. Рахмет. Апатым, асығыс екенсіз, а? Ау, бәрекелі, рахмет. Ал бүгін міне Айбек пенен жұлдыздың тойы. Не әкелдіңдер? Адам әкемедіңдер ма не?
рахмет би болса да рахмет таянып тұрамыз ортаны ашып алайық демек ортаға амангелді ағамыз менен камалбай аға келіңдер ассалауму алейкум тойлар оң болсын келіңдер келіңдер міне әкем әкем дегізген айналайын әкемнен бұл дүнияға жеткізген асқар тауым әкемнен де бүгінгі келген меймандарға қосылып отырған перзенттерімізге той тілектері мархамат камалбай аға өзімізде Ассаламу алейкум. Мен ағайындар туысқандар. Мен қызым, ағамыз. Бақытлы болуын, біз жақсы семьялардың бірі болуын алдыңғы. Қадарсың алды болуын. Жақсы семьялардың бірі болуын. Біз жақсы тойларыңызда, осындай қуаншаңызда, әмі теңдей көрек. Той болсын. Бәрі бақытлы болың, қызым бар. Ассаламу алейкум, ағайын туған. Құдайымна осы отқа жақсы бақытлы болсын, құдайымның үшін. Шынекті айтып отыр, бәрі сол балдарға жұғысты болсын. Құдайым сол өмірдегі ең жақсы тілектерді осы балдарымызға тілейміз. Бақытты болсын, өздеріне өне өссін. Амангелдіға тойлары оң болсын. Амангелдіға той тілегін айтып атыр. Негедір шауқым естіліп атыр. Шапалақ қошемет ұрылмай атыр. Ай, рахмет. Әләйім шапалақ ұрғанлар байып кеткей. Әләйім шапалақ ұрғанлар ұсындай бір тойханалары болғай. Ауа, мұна шапалақ ұрмай отырғанлардың байлары Қазақстанға тайып кеткей. Ал, давам етірейік. Амангелдіға мұна балалар жақсы көреміз бе? Көреміз. Жақсы көреміз ғой. Бәрекелла. Аға не болды сөйлеуіңіз бәріміз? Кел аға ортаға тұрайық, ортаға тұрайық. Кел амангелдіға жүр. Аға сіз тұрасыз сөйлеу, тұрасыз. Мына екі ортаны бір көпірімізді бір байлап қоямыз. Мына менің балам бақытлы болсын десеңіз, құдаңызға қарап жуырас. Сөйтіп бауырға басып көтеріп тұрып зыңғыт жібересіз. Ойна. Ал менің қызым бақытлы болсын десеңіз, сіз тұрасыз. Құданың өзі келеді. Қыз бергеннің назы бір азғанда көкірегін көтер. Көтер. Ал екі құдаға шапалақ қошемет тұрамыз ба? Ал Амангелді аға, Камалбай аға, барай қызымыздың бақытын барамыз. Менің әкем, менің әкем. Рахмет. Ай, саламат болыңдар. Ай, қарын мешайт беріп тұр ау негізі. Ай, рахмет. Тойлары оң болсын. Кәдімгідей бір екі жақтың шартнама түзді, екі жақтың президенті. Ал енді құдағай апалар ортаға шығайық. Ділбар апа мен Алтынай апа келіңіз. Келіңдер, падырушкісайық. Уақыт жоқ. Той мына 8-де басланып жатыр. Ал қанша болды? Қанша болды мына келін түсіргеніңізге? 4 ай. 4 айдан бері қолың ұзарды ма? Құдайға шүкір. Тіл не? Тіл қысқарды ма? Қысқарып қалды. Ертең екеу үшеуі туып берсін, ана тілді жұтасың апа. Прям кіріп кетеді ішке. Қыз берген қалай екен? Қиын екен. Қиын, аңсат жоқ. Мен де қызымды бердім апа. Қытай болып, менен бердік. Тетсатқа бердік әйтеуір. Қызымызсың ба? Ау, айтау, екі де әкелдік, үш де әкелдік, ақыр бес де әкелдік қо. Ал ұсылардың бақытлы болуын қалайсыз ба? Ауа, әрине. Ау, мына аталардың, аналардың жолын беруін қалайсыздер ме? Қалайсыз, қалаймыз. Ақылық, шаулық сүйуді? Конечно. Қалаймыз. Онда бүгіннен бастап екеуіңіз тыныш жүресіздер. Тыныш жүрің, ана екеуіне тиісе бермең маше. Кім спокойно жүре беріңдер ал. Спокойно жүріп болды екеу тиіспейді сіздерге. Кім сен және жұмысын істемей кетіп қалма және кім? Жұлдыз. Ал той тілектеріміз бастандырамыз. Біздің қарақалпақ халық шайыры Ибрайым ағамыздың ғажайып бір қос қатарлары бар. Жаралғансаң мені жарату үшін дейді дүнияларға тіршілік тарату үшін. Ұйқы көрмей мені деп, бізді деп, таң ату үшін дүнияға келтіргенсің, әзіз анажан. Әлпешлеп өсірдім алақанымда, ойым айтар, санам айтар, әр бір саласында, он боласы болса дағы анаға, әр баланың орны бөлеген аға. Сол айтқандай, пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям, аналардың аяғының астында жәннеттің кілті бар дейді. Жәннетіміздің кілті болған аналарға қол шапалақ қошемет тұрайық. Той тілегін аналардан қарсы алайық. Мархамат. Ассаламу алейкум, тойға жиналған қалайық. Сомына қызым Жұлдыз, күйеу баламыз Айбек, бақытты болғайыз, құрған шаңырағыңыз бекем болсын, өңгейсіз, өскейсіз, бір қалыққа белгілі, елге елеулі шаңырақ болғайсызлар.
кәсіплеріңізден қамал тапқайсызлар. Ата-анаңызға бір мейірімлі келін әм бала болғайсызлар. Өңгейсіз, өзгейсіз, бақытылы болғайсыз және бір мәрте. Ассалам алейкум, келген қонақлар, құда-құдағайлар, қоңсы құбалар, ағайын туғалар, бәрше меймалар, қош келіпсіз. Да, бүгін себепші екі жасымыздың тойы деп атымыз, сол тойлары тойға ұласып, екі жасы бақытлы болсын, алдымызда аман болсын. Не алдаймыз? Өбірлеп-шүбірлеп кетсін, қызықларын сол екі жақтен көріп жүре берек. Айбек, Жұлдыз, жанларым, сілер жақсы көремен. Рахмет, сау болыңлар. Рахмет, тілеклер қабыл болсын, орларға жайғасып тұрып алайық. Сіздерді ондай ұшырастыру, көтеру деген зат жоқ. Және өкілеп жүрмен, неге біздерді бүйтпет, сүйтпет деп. Мұрындың ата-енесін ортаға марат етейік. Біздің Қарақалпақ халқының және бір әзілдік әпілері бар. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ, қырманда таяр дейді. Сол айтқандай, бір майданда ұлғызылы бар, хау, біздер ұлғызылы боп қалдық қой деп. Бір қуанып жүрген, мұрындық ата-енесіне берейік. Мархамат. Рахмет, рахмет. Салмайым, құрметті халайық. Бүгінгі біздің баламыз бен қызымыздың тойына бақыт тойына ше көп құрметлі уақытларыңыз бөліп келіп отырғаныңызға бәріңізге рахмет. Біріншіден балаларымыз бақытлы болсын, өздерінен өніп өссін, өлі шүбірлі болсын, ата-анасынан мейірман болсын, екі жаққа қызметтеңдей болсын. Не дейміз? Осындай той бәріңізге несіп етсін. Бізге ұзақ өмір, жақсы күндеріміз бірге бөлісіп жүре берейік. Рахмет бәріңізге. Ассаламу алейкум. Құрметті ағайын, туысқан, құрбы ағайлар, құрбы құрдастар, әмбеге сәлем. Себепшіміз, баламыз бен қызымыз ол, осылар бақытлы болсын, өніп өссін өздеріменен. Дайым осылардың рахатын ата елесі дегендей. Құда-құдағай, солай бәрі тең көре берсін, солай бақытлы болың құдайым, өзден сен өніп өз. Рахмет, сау болың, тілеклеріңіз қабыл болсын. Рахмет, енді мен ұлғызларыңызды жаларыңызға шақырып берейін, маңлайларынан сөйіп құтылғаймыз болама. Сіздер отырыңыз, отырыңыз да айтсы. Кім, отырың ғой, деқлап бос сөйін болмаса. Отырайын. Ал келінгейлеріміз Айбек, Жұлдыз, келіңдер маэстро. Сәлем салайын, сәлем саламыз, сәлем салсын, бақытлы болыңдар, бақытлы болсын, дәулетлі болып. Ал мұрындық анасы қызыңыздың бетіндегі ақ жаулығын аламыз, маңлайынан сүйеміз, мұрындық атасы баламызды құттықлаймыз. Ал жарылқасын ата балаларды құттықлаймыз. Мархамат! Шаптырып шапан жаққан бар салтыңай. Бар салтымай. Өтсе талы қилы қилы түрлі талы замандарай. Қазақ қана өзгертейді базғалтынай. Күмір күмір күй ойнатқан қазағымай. Жыр тербеген жүрек тек жыр жазағынай. Дүбір дүбір той тойлатқан думандатып таусылмасын. Кәделі ақ тілектерін қазағымай. Күмір күмір күй ойнатқан қазағымай. Жыр тербеген жүрек тек жыр жазағынай. Дүбір дүбір той тойлатқан думандатып таусылмасын. Кәделі ақ тілектерін қазағымай. Рахмет, рахмет. Дәме қанапа, ең соңында құтылғыладыңыз ба? Бала қыздар вообще бермейді кім оналар деген? Опасны. Мамалар, папаларымен естелік үшін бір сөретке түсіп алайық. Мархамат. Общий команда сөретке түсіп аламыз. Ортаға перзентлерімізді алайық. Ата-аналар екі шетке бөлініп сөретке түсіп алыңдар. Сосын бүгінгі тойымызды ашық деп жариялаймыз. Тортларды келінгейлеріміз мамаларға береміз деп тұр. Қалған мамалар қапагершілік болмасын. Естелік үшін сөретке түсіп аламыз. Мархамат. Жамал апамда
Рахмет, келин үйлерimiz стол алдына барамыз. Ата-аналарга уруксат, аман болгайсылар. Тилек сооп жүрө берин перзенттерimizдин. Рахмет. Келин үйлерimizдин шампан виноларын ашып берейик. Жоралары бар болса, шампан виноларын ашып беремиз. Мархамат, келин үйлерimizдин Айбек жылдыздын курдаслары. Айбектин жоралары бар болса, шампан виноларын ашып берсеңдер, өтүнүш. Келин үйлерimiz бир ман туруп алайык. Алдына туруп аламыз столдун алдына. Қалған құда-құдағайларымыз өз орларыңызға жайғасып отырып алсаңдар болады, құрметті меймандар, қош келдіңіздер. Шампан вино ашып береміз. Рахмет, операторлар қараймыз. Рахмет. Атың кім? Жұлдызай. Жұлдызай кімнің қызы? Нұрхастың. Сен атың кім? Арайлым. Ой, кімнің қызы? Папамның. Ой, ма. Сен атың кім? Сәнем. Сәнем, бүгін қандай той? Сүннет той. Кімнің сүннет тойы? Айбек ағам. Міне картоп жару деген осы тойда міне. Өлтірдіңдер ма дедің негізі. Тақымақ бар ма айтамыз? Ақ күлім ашылды, көк күлім жауылды, тәте менен жеңгемнің бақыт тойы ашылды. Ақ күл ашылды, көк күл жауылды дейді, ой бұл, кеттік ал. Ақ сантығым ашылды, ішінен гүлдер шашылды, тәте менен жеңгемнің бақыт тойы ашылды. Тәте ақша берін жеңгемнің қолына жүзік алай, алған жүзігім жылтырап тұрсын, 98-дің балалар қалтырап тұрсын. Қатырдың о. Ал кім үйретті саған бұны? Өзім үйрендім. Өзің, сен тақымақты кім үйретті? Өзім үйрендім. Сенде тақымақ бар ма? Ауа. Салоның күшті болып тұрсың, кеттік ал. Тақымақ айтамыз. Мен баламан, баламан, қолыма қайша аламан, тәте мені сенсен бұл бақыл тойын асаман. Ой, малады, кім үйретті саған бұны? Мамам. Мамаңа кім үйретті? Папам. Папаңа кім үйретті? Әшем. Әшеңе бір үйреткен ғо? Негіз бір-біріне үйрете береді ке негізі? Ал ата әжелеріміздің тілектерін айтты кішкене қарындастар ойнап барып жеңгелеріміз ағамыздың ленталарын қиямыз. Маэстро! Қанханым ей, қанханым ей, қолма маған салым ей, қанханым ей, қанханым ей, көзге түсін жаным. Еселік үшін сүретке түсіп аламыз. Еселік үшін сүретке түсіп алайық. Ал Айбек жұлдыз қақыстырып ал жіберіңдер. Тарс еттіріп ұр жіберің. Ұр жіберің, рахмет. Зорлық жоқ, зорлық жоқ. Ал өлтіріп атыр бұлар деген негізі. Өлтіріп атысындар ғой негізі. Ал рахмет. Келін үйлеріміздің мамаларына деген сауғалар бар, біз өткеріп жібереміз керек. Мен ортаға Құдағай апа, Алтынай апа менен Ділбар апа билеп-билеп келіңші ортаға. Алтынай апа, билеп-билеп, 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 Айсылу, күлдер, күлдер.
бол да. Бол, тукуди бередеген сенегізе. Егіңіз, егіз, компактный сенегізе. Рахмет, қалай, настроение қалай, кайфет қалай. О, мұна жоқшылық пен тоқшылық көп тұрсыздар бұйкімізе. Ал мұна балларыңыздың сіздерге деген әжайып бір сауғалар бар. Тапсырып қоямыз. Құрметлі меймандар, аз екен болса да, бүгінгі мұна тойда мамаларымыз бір құрметін алайық. Мамаларымыздың бір жақсы бір патияларын қуанышын бөлейік деп отырған жастар, Айбек, Жұлдыз, мамаларымызға деген сауғаларын тапсырып қоямыз. Мархамат, маэстро, музыка. Айбек, Жұлдыз, келіңдер, мархамат. Інімнен менің ояндым. Елеке бейдегі, өнеге өрдегі, өзіңмен ғана әй белгілі. Кеудіңе сиғандай, даланың дархан кеңдігі. Мамаларымызды естелік үшін бір суретке түсіп алыңдар. Даусымнан менің ояндың, көз үлмей бесік таяндың, хайуын кетпес құлақтан, анашым менің аяулым, алдымызды аналарымыз аман болыңлары, дүния тұрған шатырыңлары, періштеде аналарымыз аман болғайсар сол. Хәр бір инсан дүнияға келгеннен кейін, олым, қызым деп жасайды. Бүгінгі мына той хәммеңізге құтлы болсын, тойлар тойларға жараса бергей. Ал келінгелерімізді мен отырмауға рұқсат бермеймін, себебі әзір тортларымыз бар. Маған тортларды әкеп бере аласыздар ма, құрметті қызлар, ресторан қызметшілері? Тортларымызды бір көсек, бір көсек кесіп әкеп беріңіз, мамаларға жетіріп жіберейік, иә? Ама тайын екен өз. Тоқтап тұрып кетіп қалмаймыз. Келінгелеріміз, тортларымыз тайын екен. Құрметті меймандар, маған торт бермеді деп өкпелеп жүрмеңдер, себебі уақытымыз тығыз. Келінгелеріміз жаңа 8-де жетіп келді. Рахмат. Келінгелеріміз, мамаларымызға жетіріп қоямыз тортларымызды. Әлем өмірлерің сондай бір татлы мазалы болсын, мазалы нанлардан ауыз тиеміз. Рахмат. Бая салават болыңдар. Рахмет. Айбек, осы жерде бір инсан торт жемеді кім? Әкем? Ау, біреу қап қойды ғой. Ау, берсеш сол келіншегіңе. Үміттеніп тұр олан бір, мазалы бірдеңе жегенде деп, ашып отырмыз өзі. Рахмет, тойлар оң болсын, жастар бақытты болсын. Рахмет, Айбекке де жедіріп қоямыз, Жұлдыз. Рахмет, мамаларымызға рұқсат береміз, келінгелеріміз ұстол. Столларымызға жайғаса беріңдер, рахмет. Тортларымызға алып кете берсеңдер болан болады. Рахмет. Мамаларға рұқсат, аман болыңдар. Сау болғайсылар. Құрметлі той меймандары, Айбекті мен таниман дегендер шапала бұрайық. Жұлдыз келіншекті таниман дегендер шапала бұрайық. Екі жас бақытлы болсын дегендер бір шапала бұрмаймыз ба? Аман болына, бағана мұна қонақларды дисвейтін сағат алттан басап келді. Бір сағат болды, бір ян сағат болды, келінге ұқайықты деп іздеп жүр бәрліға. Бәрліңізға рахмет, келгелерің шо рахмет. Біз қарақалпақ, өзбек, қазақ халқы сондай бір халықпыз, той десе ішкен асын қоятын, той десе қуанып, ағайын жұрттың үйінде жүретін халықпыз ағайлар. Бәрліңізға той құтлы болсын дейміз, қош келдіңіздер. Саз білен сәубетті ялған демен адам ата бүнят болғанда барды. Бәршеңізді ортаға саз білен сәубетке мінәт етеміз. Мархамат, декор жігітлері ала берсеңдер болады. Рахмет сіздерге. Ал жастарымыз орларға жайғасыңдар. Қош келдіңдер меймандар! Ал құрметлі тойымыздың меймандары, бәршеңізге басланған тойларымыз оң болсын. Енді әлбетте бүгінгі тойға
келген, келе алмаган барша туусканларыбыз урматтарына ажайып кошуктарыбызды баштандырабыз. Тойларың барек болсун баршага. Урматтуу той меймандары. Урматтуу той меймандары, барлыгыбыз өз орларыбызга отуруп алабыз. Келин күйөөлөрүбүздүн илтимасларына дубинон ортада ойын зауқларымызды сәл кейінге созып тұрамыз. Ортада экранларымызда Love Story келін күйеулеріміздің таярлаған мұхаббат тарихын біргелікте тамаша етеміз. Одан кейін ойын зауқа нәубет береміз. Губы сладкие, как мед, растопили в сердце лед, и во мне теперь живет любовь. До рассвета полчаса, пробуждаюсь ото сна, и в душе моей весна проснулась вновь. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая, судьба моя, люблю тебя я до луны и обратно. Твои райские глаза, словно птицы в небесах, я лечу за ними сам по небу. Я в тебя одну влюблен, этим чувством окрылен. А может, это просто сон, только наяву. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Губы сладкие, как мед, растопили в сердце лед, и во мне теперь живет Рахмет.
Айбек әмде жұлдыз сіздерге бақыт тілейміз, өмір жасыларыңыз ұзақ болсын. Ортаға саз білен сәуіт кәмірет етеміз. Мархамат, ойын зауқылары сіздер үшін. Құрметлі жұлдыз беттен келген меймандар, жеңгелер, ағайын туысқандар, сауғаларыңыз болса, кенігі үйлерге тапсыра берсеңдер болады, кенігі үйлерге тапсыра береміз. Сол жерде камераларымыз бар, егер тілектеріңіз өз камераларымызға білдіре бересіздер, неке жүзіктерінен тақ қойсаңлар болады. Бәршені ортаға ойын сауқыларымызға мархамат. Бірің анамсыз, біреулерің құрдас қатарсыз, сағынышта жүрген ватансыз, алыстағы туыс қаларым. Арын жолдас бәлен намысын, алып жүрін елдің алғысын, сәтті болсын баслар қар ұсын. Жойтпас өзлерін, нағыз қаре кеңше сөзлерін, туыс қалар қара көздерім, бауырларым туыс қаларым. Сабар етсін әр жер әр елге, күнімлісіз қонағым келді. Мақтанаман сілерді барды. Мойный.
Енді Айбектің жоралары Азиз Малика бүгінгі тойымен құттықтайды. Ислам жорасы бүгінгі тойымен құттықтайды. Енді Зарубежні қосықтарымыздан сұралатыр. Айбектің жоралары Азиз Маликаң атынан, Исламның атынан марқан қыры. Как бы шоу городского типа от меня вся моя Азия отвечает мир, как утыряет рассказ. Нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Где жила? Узнай, кто такое Чида. Жаши капучино, пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чино. Чино, машина. Чино, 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 мало чино. Чино, не молчина, чино, ты есть причина пахнуть как мужчина. Чино, братан, шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный клан, чино, братан, Чингисхан. Синдер хана, жатан, дырыл, маган, дарын, ыздан. Синдер хана, жатан, дырыл, маган, дарын, ыздан. Короче, чинаны білсем бол, құлақ сал, тыңдачыны братандарын, бәрін білетін ағалар маман бол, есіне оныңызды жатып алғандай, қалғаны тактен чина братанды, бәрі сылайды оны бүгін қалады, ағыр жігіт деп осына айтен, есіне сай, оның астына тай керек, есіне сай, астына тай, уайымдамай мен. Чина, братан, шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный клан, чина, братан, Чингисхан. Синдер хана, жатан, дырыл, маган, дарын, ыздан. Синдер хана, жатан, дырыл, маган, дарын, ыздан. Чина, братан, очень сильно держит, даже если я мама боится, что скачет лёжь. Чина, братан, автор легендарной песни, говорил он, как-то, что однажды хотел ложь. Чина, братан, гоу, чина, братан, ва. Чина, братан, дуу, чина, братан, ула. Алло, тахат, любой проблема, даун. Сондықтан денені қозға. Там здесь көсімесің, братишка, саған айтар кенесің. Уверенна жүремін дейсен. Исіне сай, асына та. Мен жүретін жерде айсын. Исі сер жағам ұлтпайсын. Сынды бір братишка мен. Это моя фишка в полу мен. Чина, братан, шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный клан. Чина, братан, Чингисхан. Синдер хана, жатан, дырыл, маған, дықтарын, ыздан. Синдер хана, жатан, дырыл, маған, дықтарын, ыздан. Жасларымыздың мұрындық атасы Мадиярды аттағаны. Арықларда ойқас сулар оқар еді. Менге ұша, ұша жанзы оқар еді. Дарықтарда гүлер күрті өчәр еді. Лағардан өпкім келер, шуна қанги шәкәр еді. Konglum kolar sochin talasidan ay bin sinin onan chirayli kan jinzi janam shamol esa shamoldan daryo toshsa daryodan yomg'ir yoqsa yomg'irlardan rashq qilaman rashq qilaman da janze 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 da meri ashq mast mast da dar dil dil divana janze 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 da janze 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 da meri ashq mast mast da dar dil dil divana janze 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 da janze janze дардымны билмай. Жасылардың мұрындық атасы Мадиярды аттағыры. Сен дұр иғла, юрагіңді кімдір иғла. Гепірмайсан, гепір жанзы. Жанзы, жанзы, жанзы рай. Мәрі әшікі мәсті мәсті дә. Дәрі діл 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 дивана. Жанзы, жанзы, жанзы рай.
және де Айбектің жорасы менен құрдасы Рамит Индира бүгінгі тойыңыз менен құтлайды зарубежді қосыларыңыздан. Рамит Индираның атына марқалат қаны. Жорасы әнде құрдасы. Абылхасымның атынан, Айбектің інісі Қазақстан Республикасынан Жәнібек құтлайды марқа арқаны. Күйім әсем раушан, жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң, өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Раушан, хабардай болған көз жазып жүзім қалсам, нәп-нәсіп бұралған, өзіңсің гүл арман. Аман ағамыздың інісі Әбілқасымның атына, Айбектің інісі Қазақстан Республикасынан Жәнібек інісінің атына ғана. Баста тұрмас аяулы жастығым ай. Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң, өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Қызыл раушан, қамардай болан көз жазып жүзім талзам, нәп-нәсіп бұралған, өзімсің гүл арман. Айбектің күйеу баласы Алмаз қарындасы Жанат Құтлықай тойыме мақырақыры. Қарай қойсаң қайырман, қарамасаң ойраман. Ғашықлар көбайланған, жолықтың сен қайлардан. Қарай қойсаң қайырман, қарамасаң ойраман. Күрдім қалдым айран ау, қақыр жаннан айыра. Туырын құлын құз елі, шабысқан сен жайрана. Күрдім қалдым айран ау, қақыр жаннан айыра. Жайрана
көші қоңыслар юшамыз, Наурыз көші қоңыслар. Күйеу баласы Алмаз, қарындасы Жанат бүгінгі тойыңызбен құттықтайды күні. Тауыс құсай тауланған, қиял шексіз байланған, айран айран айраным, шөлде жүзген жиранам. Тауыс құсай тауланған, қиял шексіз байланған, айран айран айраным, шөлде жүзген жиранам. Бұрдан қалдым айрана, бәкір жаннан айара, тұрын құлын құз елі, шабысқан сені жайрана, бұрдым қалдым айрана. Жоралары Шарапат, Берік, Ұрыстем бүгінгі тойыңызбен құттықтайды. Айбектің жоралары Шарапат, Берік, әнде Ұрыстемнің атына марқамат. Ғажайып жастар бап қосықларымызына марқамат қане. Айбектің жоралары Шарапат, Берік, Ұрыстемнің атына қане. Дерзкий ты сам. Кофе в аккурате, билдинг заряжен в аппарате. Еду быстрее, тем катты, денег много и всех платы. Мен нархать, кыздар нархать, мен горяч парень на халате. Я Версачи, стал богаче, едем в куплы быстро под тупачами. Кофе билдинг залетает танцпул, мои джиги рядом только не газпул. Здесь красивый айбек кожоролары, Шарапат, Берік, Ұрыстем, Ешамысқаны. Дерзкий ты сам. Большие пачки, жу жвачкой, нархати, автопати, мен балбу, я в Алматы. Двигаюсь красиво, дорогой мужчина, лучшие красотки у меня на вилле. Лучшие красотки, красивые как слива, золотая карта, будь лучше ксивы. Лучшие друзья, это мои активы. Дерзкий ты сам. Кофе. Кофе. Аман ағаның жорасы Така ағамыздың атынан Алтынай Ажапамыздың атынан қыры. Ха, қаразымшы. Қиынынан шықты үйрек
manadır bak bak, manadır bak bak, manadır bak bak bak, manadır bak bak, manadır bak bak, manadır bak bak. Енді мархамат қоңсылар бүгінгі тойыменен құттықтайды. Қоңсысы Рашок Гүлназ Айсанем деген қызымыздың атына мархамат. Рашок Гүлназдың атынан енді Modern Talking болсын деп атырмақ қалатын. Қоңсылар бүгінгі тойыменен құттықтайды. Рашок менен Гүлназдың атынан. Айсанем қызымыздың атынан қарай. Әй, ешамыз қане. Yuşamız Mahkamat, Rashok, Gülnaz'ın adlan, Aysen'in kızımızın adlan gire. The way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every man there's two sides, what do you choose? If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of... жайғасып отырып алсаңлар болады ағайлар бәршеңізге зор кейфият тілейміз рахмет бәршеңізге ағайлар орларға отырып алайық бүгінгі тойдың нағыз кулинарный игровой ойларымыз басылаймыз орларға жайғасып отырып алайық суретке түсіп атқан ағайлар орларға жайғасамыз болған болсақ суретке түсіп фотографлары түсірейік орларға жайғасып аламыз Орларға отырып аламыз, кейін суретке түсеміз. Фотограф жігіттер, рахмет сіздерге. Фотограф жігіттер, спасибо огромное. Орларға жайғасып отырып аламыз. Бәрше, ауа, ауа, әй. Кейін суретке түсіреміз, жігіттер. Жігіттер, өкілемен қал. Қапа кешілік болмасын, рахмет. Сіздер болсаңдар, ойбай суретке түсіп кетейік деп айта береді. Да, жігіттер, қапа болмаймыз, я. Сәл, ауа, орларға отырып тұрсаңдар. Тойымызды кіттай болса да демалып, тойымызды тамаша етеміз. О, ағайлер орларға отырып алайық, жігітлер, қызлар. Ағайлер отырып алайық, отыр, мен нерматит тұрсын екеуіміз. Давай, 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 отырып алайық ағайлер, ей. Орларға жайға салымыз. Жігітлер, жігітлер, давай, давай, жігітлер. Орларға спокойны отырып алыңыз. Айбек, бақты болсын дегеле шапала қайда? Жұлдыз, бақты болсын дегеле шапала қайда? Рахмет. Мынандай қылайық. Айбек, бақты болсын дегелер оң қолды көтерейік. Қане, көтерейік, қане. Құрметті меймандар, көтеріңіз, пожалуйста. Ассаламу алейкум, көтеріңіз. Ой, ашуланба маған апа. Ашуланбай, көтерейік. Ал жұлдыз бақыты болсын деген екінші қолды көтерейік. Қазір мен Айбек менен жұлдызға бақыт тілейм, тілек айтам, тілекті бір шапалақпен қосып жібереміз. Е, тоқтап тұрыңыз. Бір шапалақ, ұрып көріп шаға, бір шапалақ.
әне сүйтіп ұрамыз. Бір шапалақ, тік-тік-тік-тік керек емес. Ондай қылмаймыз, бір шапалақ ұрып тұрамыз. Кеттік қой, тайымыз ба? Тайым болсақ, бір шапалақ ұрып көріңгені? Вот, молодцы. Айбек, бақытлы болсын. Жұлдыз, тақтылы болсын. Өмірі жасы ұзақ болсын. Үлкен шаңырақ болсын. Бес баласы болсын. Бес қызы болсын. Бес баласы бес районның хакімі болсын. Бес қызы бес районның хакіміне тұрмысқа шықсын. Балалар бақытты болсын. Байып кеткей. Машыны көп болғай. Айбектің шашы түсіп қасын. Айбектің шашы ағарып кетсін. Жаслар бақытты болсын. Енді ағайлар, әзір мен сіздерге бір қосық жасырайын. Қосық жасыраман, сол қосты тауған адам орнынан тұрып билеп-билеп келеміз. Түсіндік қо? Сіздердің тыңлап, ойнап жүрген қосықларыңыз. Кеттік, мынау қандай қосық? Апалар билеп-билеп, яп-яп, той елер. Кеттік, билеп-билеп, тұр орнына, кел. Билеп, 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 билеп-билеп, шапалар. Қошымен, шапалар. Ей! Хоба! Ей! Рахмет. Апа, билеп келші, сиыр сауға кеткен жоқсан ғо. Салам алейкім. Атыңыз кім? Тамара. Тамара, кім болып келес? Жұлдызым қоңсыман. Ай, мала, қандай қосып? Анашым деген. Күттай айтып береміз ғане. Анашым шалқып жүрсе, алдымда аман жүрсе. Жүрегім бақа. Алдалғылың ба, па? Так, сұрау беремен аңсаттан болсын, қиыннан болсын. Бере берейін, а? Ақылы еркек азанда тұрып не істейді? Ақылы еркек азанда тұрып не істейді? Дөгіректі айлам көріп. Ақылы еркек азанда тұрып не істейді? Бет қолын жуады. Бет қолын жуады. Ақылы еркек азанда тұрып? Намаз оқиды. Намаз оқиды. Сіз? Үйіне қайтады. Онда ол қақта болған ол түнімен. Үйіне қайтады, апа, үйіне қайтады. Білмеймін, түнімен біреуді үйінде болған ба, білмеймін. Рахмет апа, ма, апа, сауған сап кетің, сауған сап кетің, шапала құрып қойын апамызға. Кеттік, мынау қандай қосың ағайлер? Қана, қана, қана. Кел, шапа. О, кел, биле, биле, биле. Салам алейкім, атыңыз кім? Фазыл. Аха, қандай қосың? Ярымды алып қайтыңлар. Неге ярын кетті? Айдыладан бастамайсың ба? Айдылар, айдылар, шалқар айдылар. Сен ұйқылап қалайын деп тұрған жоқсың ба? Ұйқылап, ұйқылап. Ауа. Сұрау беремен аңсаттан болсын, қиыннан болсын. Бере бе. Так, қорада үш бұға айланып тұр. Біреуі қызыл жіпте, біреуі сары жіпте, біреуі қызыл жіпте, әм біреуі қара жіпте. Қайсысы ұрғашы? Қызыл жіптегі ұрғашы еркек. Бәрім еркек қосы. Молодец, рахмет. Мың сізге рахмет. Актив болған жігіттерімізге рахмет. Так, мынау қандай қосы? Хей! Биле, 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 биле! Хома! Биле, биле! Рахмет. Қош келдіңіз. Атыңыз кім? Күміс. Қандай қосы? Ақ сәулем. Жібер аттың басын. Ай, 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 ақ сәулем, мен де сенің жақсы әнің болайын, ақ сәулем. Молодец, шапала құрмаймыз ба? Сұрау беремен, адам жатар алдында не істейді? Ұйқылайды. Адам жатар алдында не істейді? Не істейді? Отырып алады. Отырып алады ғой. Отырып боп не істейсіңдер? Адам жатар алдында? Көрпеше салады. Адам жатар алдында не істейді? Өзі жатасың ба өзі? Адам жатар алдында не істейді? Айтай, айтай, ау. Көзін жұмады. Адам жатар алдында не істейді?
тиіп жатады. Адам жатар алды не істейді? Ой, бұл прямой екенсіз ғой. Прямо сиіп жататыныз. Амангелдіға не істейсіз? Далаға шығып кетті. Шау, ау, ау, айт, айт, айт. Есіне болады. Аха. Адам жатар алдында таң азанға аман есен тұрды ағайман деп тілеклейді. Қой, сүйдейсіздер ма? Адам бір светті өшірмейсіздер ма? Светті өшіресіздер, бір светті өшіріп жатын. Рахмет, апа, сау болыңыз. Так, ағайлар, мен ортада призерімсі басылаймыз. Мен Айбекпенен сөйлесейін. Айбек, күшті жігіттер, рахмет. Маған жоналарынан, классынан, группаңнан, ағайынен құлласы төрт жігіт. Кластан Азиз. Азиз дейді, ортаға шығайық. Азиз келеміз, ортаға шығамыз. Азиз, сосын. Группадан Дамир. Дамир. Группадан Дамир. Сосын, мына жақта ағайын жігіттерден кім бар? Ағайын дайлардан, бөлелерден, тойынды қыздыратын кім бар? Жұмыстан Сұлтан бар. Жұмыстан Сұлтан дейді. Тұрайық, тұрайық, Сұлтан. Сұлтанға шапала құрайық. Сұлтан, давай, давай, тұрайық, тұрайық, тұрайық. Кім бар және? Бағыластан Рамет. Рамил? Рамет. Рамет дейді. Рамет керек. Рамет. Раметке шапала қайда? Төрт жігіт ортаға шығайық. Сұлтан керек, Сұлтан. О, братан, қош келдіңіз. Бәріңіз топ-томалақ болып көтісіңге ол негізі. Келіндер, жігіттер, маладес. Қош келіндер. Настроение қалай? Төрт жігіт тұрып алайық. Төрт жігіт тұрып алайық. Атыңыз кім? Сұлтанбек. Сұлтанбек. Қаяқта істейсіз? Тандыр самсада нөксте. Тандыр самсада? Айбек тандыр самсада істей ма? Ааа. Кімнің самсасы ол? Наурыздың. Ааа. Атыңыз? Дамир. Кім боласыз? Айбектің группасы Универ. Универ. Молодец. Азиз. Айбектің классы. Ааа. Рамет Азиздің фәрлі группасы. Молодец. Ааа. Классы ма? Тойын қызырамыз ба? Қызырамыз. Жораң үшін тұрасың ба? До конца. До конца. Тұрамыз ба? Конечно. Айтқанды істейміз ба? Істейміз. Істейміз. Айтқанды қыламыз ба? Қыламыз. Жораң үшін? До конца. До конца. Жораң үшін? До конца. Давай. Жігіттер бір-бір жігіттен алып қайтын. Давай, давай. Кез. Бір-бір жігіт. Ортан ашайық. Ортан ашамыз. Бір-бір жігіттен алып қайтамыз. Әмі әкелген жұбымын қолынан ұстасын. А, қолынан ұстап тұрып алайық неққа. Кімін-кімін жұбы екен біліп алайын. Аха, молодец. Жігіттер, қазір мен сізлерге бір фигура айтам, сол фигура боқ қалуыңыз керек. Түсіндік қо? Мен кинодан айтаман, кино. Сіздер көрген кинолар, сіздер істеген, сіздер көрген нәрселерден қылып ғой әрекет етеміз. Түсіндік қо? Үйдің нәрселерінен, түсіндік қо? Мысалы, буква А. А боп берің қане, а боп берейік. Ане көрдіңдер ма, мұхаббат ашайын деп отыр бір-біріне. Түсіндік қо, түсіндік ба жігіттер? Кеттік. Төрге шығайық, сізге төрге шығамыз. Кран, рахмет, сәл іздеу шегінеміз. Келіңдер, төрге шығайық, бір команда, мына жерге, екінші команда мына жаққа тұрып алайық. Төрге, төрге шығамыз жігіттер. Ал бірінші орынға 250 мың сом ақша, генеральный спонсор мұрындық атасы. Өзім зор ағам. Бар ма генералы спонсор? Бірдеңе бар ма? Ақша Қазақстаннан келгендер бар ма? Қазақстаннан келгендер бар ма? Генералы спонсор болатын. Спонсор ақшалай сыйлық. Бар ма? Бар ма? О, не деген өзіңе алып өзіңе берейік па? 20 мың. Және 20 мың қылып жіберейік та. Шоп па? Ой ба. Давай, давай, давай. Генералы 100 мың. О, міне жорашы 150 мың сом генералы спонсор. Давай, кет, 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 кет. Мен бермало, бермало. Жігіттер, айтқан нәрсені қылу керек. Ең соңғы болып қалған адам шығып кете беремін. Түсіндік қой. Кеттік маэстро музыка. Хоба! Мейлі! Шат! Хоба! 150 мың сом. Бұл жоралардың өздерінен шықты. Хей! Ашығамыз! Хоба! Хей! Берма, берма, да. Тықылып атыпсыз, тықылып атыпсыз.
Торанғылға өрмелеп атқан жылан. Торанғылға өрмелеп атқан жылан. Торанғылға өрмелеп атқан жылан. Торанғылға өрмелеп атқан жылан. Жылан! Жылан! Торанғылға өрмелеп атқан жылан. Ау, бол, ау. Олай, ай, бұтын, бұтын абайла, бұтын абайла. Неге батсындар өзі? Есте батсындар, а? Я түсіндім де о. Кеттік, маэстро өзіге. Мәне ғана тұрып алайық. Hey! Tu cuerpo, alegría, Macarena. Hey, Macarena. Stop. Kangaroo баласы менен, kangaroo баласы менен, kangaroo баласы менен, kangaroo баласы менен. Ау, hey, не қатысыр сәрі? Kangaroo баласы менен, kangaroo бала өлтірдің а, басымен қадалатын ау. Нормальный ма? Сіздермен қошасамыз, қапа олмаймыз. Міне, міне, амандай болды. Кеттік, маэстро музыка! Шыптамыз, әлем. Отырып алайын. Хей! Хома! Хей! Давай, давай, давай. Стоп. Титаник киносы Джек Бароза. Ай, өлтірдің ғана, ай, ай! Титаник киносы Джек Бароза. А, ондай тұрмай, төмен түсіржеш. Бір-біріңізі, вот. Ай, отырма! Не істеп атсындары? Бір-біріне мұхаббат ашады. Жаным. Ей, жаным, Роза. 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 О, сен жақсы көремен. Мен да сен жақсы көремен. Ай, о, не деген... О, міне, жек семір күткен. Көрейік, Роза қапқара. Роза. Ау, жек. Ау, жек, не істеген? Мен сен жақсы көремін. Мен де сен жақсы көремін, жек. Ой, бала дес, таларың компактив боп тұрғо. Тым дұтый вариант боп тұрсе, таярланып келгенсіңдер ғой, кеттік. Роза. Оу. Не хабар? Тата өз. Үштер аман ба? Аман, аман. Айбектің тойы бүгін. Хабарым ба, хабарым ба. Қаншадан жазырдыңыз? Енді жазамыз. Жазырай қой, ұятты. Окей. Неше сомнан жазырамыз? 500 жазырамыз. Аз емес па? Мен сені жақсы көремін. Мен де жақсы көремін. Шапалақ ұрып қойын қошеме! Кеттік, маэстро! Шертіп отырған ақсақал. Давай, давай, давай. Домбыра шертіп отырған ақсақал. Ау, не қымат сірі? Домбыра, домбыра шертіп атқан ақсақал. Гитар, гитар шертіп отқан. Гитар, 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 гитарға ұқсат. Домбыра шертіп атқан аға. Домбыра! Өлтірді. Домбыра! Давай, давай, давай. Жүрегінде сен билеп алдың. Ол домбыраға келіспейді. Кеттік ал көрейік. Олауын қолапайсы отырған жоқсыр ма? Кеттік. Кеттік. Бар алмадым қасы. Ау, домбыран шерт. Бар алмадым. Шапалақ, о, мұналарын компактив. Міне, ана бала айтыңыз. Қозғайдамыз. Ау, домбыран шерттіш бір жерден тауып ал. Ау, домбыран тікейіп кеткен бе, не береу көткені? Штерита тарина,
четыре татарина, четыре татарина и блатной глаза. Шапала құрып қойыңдар, кеттік, кеттік, маэстро! Енді пина! Just get it right. Shut. Fucking on my door every single night. I got hey. Bitches in the building trying to get there right. Hold on. And the rhythm, let me cut the light, yeah. Like. All right. Let's stop. Get it. Сиыр сауып болу отырған апа. Сиыр сауып отырған апа. Сиыр сауып отырған апа. Ай, өлді анау. Сиыр сауып. Сиыр сауып отырған апа. Мына сиырың ұрғашы ма? Не зат бұл? Қандай сиыр? Галштейн ғой. Сиырыңыз тоңқайып тұр ғой, не болды? Тайдым тоңқайғысы келген ғой. Сен апаңды сауып отырған жоқ, сен сиыр болсайшы. Ауылдың местный сиырлары ғой. Ауылдың местный сиырлары ғой. Голландский. Сен өзің голландскийге ұқсайсың ба сен? Рахмет. Мына командаға шапала құрып қошемет ұрып қоямыз. 50 мың сом ақшасыз. Рахмет, шапала құрып қоямыз. Рахмет. Кеттік. Хопа, бейді. Шап, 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 шапала. Yeah. Hoba. Hoba. Yeah. Hoba. Shut, shut, shut. At show paratkan aga. Stop. At show paratkan aga. At show paratkan aga. At show paratkan aga. Ultra danane. At show paratkan ata. At show paratar. Шапала, бір аққа бірінші орынды береміз, қапа олмаймыз. Рахмет, шапала құрып қойын, бірінші орын, екінші орын. Рахмет, мына бірақ күнімен актив болып тұрды, ұсыған 100 мың сом ақша. Шапала құрып қойын, 100 мың сом ақша сыйлық қошымен. Бұл аққа 50 мың сом ақша, және де жай қойғанадан. Сауға естелік үшін бір қошемет шапала құрып қойсаңыз болады. Бәршеңізге той тілейміз. Рахмет. Рахмет. Енді подаркілеріңізді алдыңыз. Ақшаларыңды алдыңыз. Енді не берейін басқа? Не берем енді? Болды емес пе алатыңыз, алып болдыңдар ғой. Шапала құрып қойың жастарға! Рахмет. Маған ортаға, келіңізші аға. Міне, аман аға. Аман аға дейді көбіс, аман аға дейді кен аға. Тойлар оң болсын аға. Нормальный шықсын біздерге де аға. Семіргім кеп жүр қатты. Мынандай қарын қою үшін не істеу керек аға? Машинайда керек шығар. Машинайда керек? Есатты ойламау керек те. Рахмет. Кенше қайда бұл кісінің? Кесешкі, не болды? Азып кеттісің апа. Рахмет. Мына жаққа беріп атпан, екі мына ғана беріп тұрсыншы кіттай. Так, настроение қалай? Күшті. Барлық жерде. Настроение? Зор. Мына балаңның ойнағанын көрдіңіз бе, көрмедіңіз бе? Көрмедім. Көрмедіңіз бе? Көрейік бе? Көрейік. О, мына симпатичный болып келді ғой мынау. Так, балаңның ойнағанын көрдің бе, көрмедің бе? Көрмедім. А, көреміз бе? Көрейік. Көрейік, қарай, көрейік. Айбек тұр. Тұр орнынан, сен хакимиятқа жинаққа келдің бе? Давай, тұрайық, тұрайық, төменге түс, төменге түс, төменге түс. Айбек, папа маманың қасына билеп, ойнап, билеп келесің. Түсіндің ғо? Түсіндік ғо? Краннан ілтимас етеміз, сәл шетте отырып тұрсақ. Билеп, билеп келесің, ойнап, ойнап келесің, папа маманың саған баха береді. Түсіндің ғо? Маған қатайма өйтіп. Қатайма, күліп ыржиып тұр, давай. Ал бүгінгі тойдың султаны, бүгінгі тойдың красавчигі. Айбек Мырза! Әміттің тастар, әміттің бастар. Сен біз бітін жатлар, ешкім, ешкімге. Сен билегенің ба мынау? Қалай биледі? Онша емес. Онша емес. Дұрыстап биле бар. Нерма тимей. Күнімен қанды ішіп күттірдің ғой мені. Қоңыратқа қашан қайтамын білмеймін енді. Так, бүгінгі тойдың султаны Айбек! Қыздар ма? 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 Қыздар ма?
Қалай? Негіз болады. Нерма тиме айттым ғой мен саған. Тұрса пиле бар. Сөгінбей кете. Е, шешең деме. Апаң шешең дей ме бірдеңе дей ана балаға айтшы сөгіне бермесін. Ал бүгінгі тойдың Султан Айбек! Бол, бол, бол. Мен шығар қызық берген тойыңды. Қалай биледі? Онша емес. Онша емес. Зор. Тым нерма тиіттірсің сені. Яққа тұр, яққа тұр. Амадаға жүр. Өзің билейсің енді. Өзі билей. Ал Амангелді ағамызға шапала қайда? Шан, шан, шапала! The real brother Louis. Қалай биледі? Болады. Онша емес. Кім? Шыған яққа нерма тиме. Еркен ау. Еркен ау. Өзінше онша емес анау мынау дейді. Рахмет. Тұра беріге. Қошемет қайда? Мамаларымыз келдік, маэстро. Шан, шан, шапалар. Қалай биледі? Күшті. Балаң нормалі билеген жоқ еді ғой бағана. Қалай? Зор, зор. Үйдің бәрін сен басқарып отырсың ау деймін. Рахмет. Ал енді бір келінді күтіп алайық. Келінді күтіп алайық. Жұлдыз ханым, маэстро музыка. Жұлдыз ханым. Билеп, билеп. Шап, шап, шапала. Рахмет. Бұған бәрі бір әйтеуір. Кесе енді. Бұған қызық емес әйтеуір. Той өзін жауа ма, жаумай ма. Папа мамас қарза кіре ма, кірмей ма. Главный той өтсе болды. Мына бала кімнің баласы? Ой, ойлан, басқа бірдің баласы ма? Менің балам. Мына бала кімнің баласы? Менің балам. Айбек кімдікі? Конечно, менікі. Ойбай, мынандай келіннен қалай үміт күтесің? Мына бала кімдікі? Менің балам. Кімдікі? Менікі. Конкрет ойласы ма, кімдікі мынау? Папасының баласы. Сүйдебай. Кімдікі сен? Атамдікі. Айбек кімдікі? Менікі. Шабалағын қойың, рахмет. Той кімдікі? Жасылардікі. Той кімдікі? Жасылардікі. Кім деген жасылар? Біздердікі, біздердікі. Не айтып кеттің өзі? Той кімдікі? Той балам мен келінімнің. Кім беріп жатыр тойды? Конечно, папасы. Онда кімдікі? Баласыныкі. Тойды кім беріп жатыр? Айбек. Ал айттым ғой. Мына балаларына үміт күтпейді айна. Шабала құрып қойып, қошеме тұрайық айдер. Рахмет. Амангелді тойларың құтты болсын, оң болсын. Қай жерде отырып едіңіз, а? Қай жерде отырып едіңіз? Сүйге бара беріңіз. Сіз қай жерде отырып едіңіз? Сақа кете бер, кете бер, кете бер. Сіздер қақта отырып едіңдер? Тұрып кете береді екен сіздер сізді. Давай орнына отырайық. Айбек, настроение қалай? Зор, зор. Менің шашым мынандай болатын еді бүгін, негедір болмай қалды. Так, компактіне қылып алыпсың. Айбек, қай жылғы жігіт? Кім біледі биографиясын? Қызым, отырасың ба? Жан, тоңқылдамай кет. Аузын жыбырлатып барады ма? Кім? Айбек, қай жылғы? 98. Қыз, Жұлдыз, қай жылғы? 99? Өзің 99.
1999 деп айтуға болады. Мысалы, Айбектің үйі қаяқта. Ал Шымбай районы Наурыз көше үйінің номері 101 дұрыс па? Yeah. 102. Yeah. Неше? 15. 15. Үйінде қанша малы бар? Әне, соғысында тұр. Мал жоқ. Аманаға, бір мал сақласаңыз болады ғой. Мал жоқ дейді, ұятын айтшыш. Қандай машыны бар? Джентра? Бай екенсіңдер ғой. Шары, байдар жақсы көреміз негізі. Так, мынадай қылайық. Айбек, сенің тойың қызыратын ағайлардан бола ма, жораларынан бола ма, тойды қызыратын қой бүгін Айбектің той қой деп 100 мыңнан жазырайық деп 10 мың тығы жіберетін жораларың бар ма? Жоқ. Онда 20 мың тығатын. Жоқ. Конкретті біреуін шақыршы. Толик бар. Сен базарда тұрған сияқтысың, бір қой таңдап кәдімгі. Кеттік. Толик! Шапалақ қайда Толик? Толик! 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 Хей! Сізбетте кім бар? Ұғылымхан. Ау? Ұғылымхан бар. Не қыл дейді? Ұғылымхан. Ұғылымхан? Ой, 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 келі. Ұғылымхан! Рахмет. Маңлайын жар жіберейін деп кетсің өкен. Ұғылымхан келе ғой. Атыңыз кім қойған? Атам. Ойланып отырып қойған ау деймін негізі. Күшті. Ұғылымхан деген бірінші мәрте есікті тұрым. Насыны не қалай? Зор. Үйленгенсің ба? Ауа. Түрің екі балаңа кестеп тұр ғой. Кеттік, жібер. Кім жақсы ойнайды соған приз, кім бірден ойнайды. Шығар жібер. Кеттік, ей! Ойнап тұр. Үй, айқайлама, үй. Мен дейді, ол емес. Екеуі де дұрыс ойнаған жоқ. Шық кете берін деп адырға. Так, Толик қалай ойнады? Ұғылымхан. Толик, абырой жоқ қой деймін. Шылама, ол өмір. Мынадан бір қаушік берейін саған. Қаушік берейін, сол қаушік бермек қойын. Қой қаушық бере қой. Аха. Кенжең осы жерде ма? Ауа. Ой, кәдімгі гран-приді ұтып алғандай көрсетіп отырсың ғой. Ал Ұғылымханмен тіресетін кім бар? Ағайлардан ай. Ағайлардан Камал дай. Камал дайы? Камал дайысы. Камал дайы. Камал аға. Камал дайы. Қош келдіңіз. Не болды? Ұйықтап қалайын деп тұрсыз ғой, братан. Шапана құрып қойын, Камал дайысы кеттік. Маэстро, билейміз. Стоп. Ана қызбенен билейсіз. Шешін бе, қой шешін бе. Шешін дейін дейді. Кеттік, шығар маэстро. Опа. Ақ көрек кеген, ақ көрек кеген, көк көрек кеген құрбыларында ба. Құртым еттеген, нұрдым еттеген, қастақтарында ба. Сырында бар Ағайым Бітті соң болыңдар Сау Рахмет Білген затын қылып атыр бұлар деген Кім жақсы ойнап тұр? Екеуі де Сіз біреуі деп айтып кеткенсіз Маң конкретті біреуін айт Екеуі де жақсы ойнап Өзіна той өз сені кіма өзі? Ауа Давай біреуін таңла. Сізге кім? Конечно, қыз. Ау айтайын, сен не қылады екенсің сен? Кім былай оңысып жасабат сындырмай ептеп? Мына келінменен? Кім ұрсатын сияқты кәдімгідей. Камал қалай ойнады? Ұғылымхан! Ұғылымхан, бойдақсың ба? Тұрмысқа шыққансың ба деймін?
Я кете бер, өзің орнын тауып ал. Бақты бол, тауып ол. Бақты бол, орнына жайғасаң, рахмет. И, сөгініп баратсың ба? О, деп кетпады ғой. Камалмен тіресетін кім бар? Камалмен тіресетін. Камалмен тіреске еркек пен еркек па? Жібер, давай, кеттік ал. Сізге бәрі бір екен ғой, кеттік ал. Опа! Шапала! Молодец, кел. Атыңыз кім еді? Рамет. Рамет, жібер. Рамет, Камал. Маэстро! Опа! Эй! Сап-сап. Кеше жақында Тақияташ қаласынан екі біреу қашып кетті ағайындар. Камал қалай ойнады? Рамет! Камал Дайса, рахмет. Өз мінеді арашылымыз білдіреміз. Камал Дайсына бір қошым етіп ме? Камал Дайса, нормалық балар көрейін. Сау бол. Камал, аман бол. Сау бол. Қаратау іше беріндер, ауа. Давай, рамет кел. Вот. Кім үйленгенсің ба? Ауа? Осының арқасы ол мынау. Кім бар және тіресетін қызлардан, жеңгелерден? Жеңшем бар. Кім о? Кішкене жеңшем. Кішкене жеңге? Кел. Стоп. Кел. Ағам бар ма шерде? Жібер аттың басын. Малайын жар. Сұның ба? Қадаласын ба білмей ма? Жоқардан балконна, шешініп атсындар ма? Ал, капрондайды, ой-ой, қасқа капрондайды. Беретін кәушігіміз 20 мың сом. Капронның 50 мың. Шаршама тек шаршама, шаршама тек шаршама, баспен барып қадалса. Кеттік, давай, шивер! Шаршама тек шаршама, аяқ қолың қалса да, жоғынып бір билейік, шаршығарып ортада. Шаршамай, аяқ қолың қалса да, жоғынып бір билейік, шаршығарып ортада. Мына жеңгерің жеп қояйын деп тұр ғой. Жеп қояйын, нерма тиме деп қазіргі. Рамет отырып тұр. Үкім, сипошкіңіз күшті екен, қайдан алдыңыз? Ташкенттен материал нормал екен деп тиісіп кете берсің. Рахмет, Раметке шапала қорайық. Кім бар және? Кел, кел. О, братан. Ассалам алейкум. Настроение қалай? Четкі ғой. О, не болды? Да, тойдың жақсы өтуін қалайсыз ба? Ауа да. Көп іше берме, көп іше берме. Көп ішпе, көп ішпе. Кеттік көрейік. Аты кім? Фазыл атын. Фазыл! Бату фадо джентльмен. Опа! Ал. Эй! Фазыл! Бату фадо джентльмен. Опа! Шабала! Бату фадо джентльмен. Екеуі да? На, бейшара деген екеуінің ам көлін қалдырмайын деп тұрға. Сен бір жөзіңнен бұтшын шығартсайын ба? Фазыл қалай ойнады? Женгеміз қалай ойнады? Ауе, амалық бөне қашы? Фазыл! Абыройың төмен ау деймі сен? Фазыл! Женге! Екеуі де бір дейіп оптыр, не за что, кел. Кел, кел, Фазыл, кім кішкене женге? Сен кім боласың тойғанаға? Женгесі. Кімнің женгесі? Абысының. Абысының болсын, кеміне қа? Өлтіріп тұрсын, обырызға кіріп. Так, мына екеуіне тілек айтас, кім бірінші басылайды? Кім бірінші басылайды? Жігіт, жоқ, қыздың жолы женішке, ұлдың жолы қотыр-қотыр дейді, сен басыла. Нерма тиме. Кеттік балалардан бастайық. Мынандай қып тілек айтасың. Кеттік. Айбек. Жұлдызбенен бақытты бол. Өмірлерің татып болсын. Балаларың көп болсын.
Біреу, екеу, үшеу, төртеу. 15-ке дейін кете береді ғой. Ассаламу алейкум. Айба. Жұлдыз, келін бақытты болың. Құдайым, атаңыздың алдында ойнап күліп жүре беріңіз. Со, Құдайым, ұлы, қызлы болғайсыз. Маман, папаң сіздерге боққа батып жүре берсін. Со, не деймін? Алла, алла, тойланыста қызметте біздер бола білейік. Бісміллә де, бісміллә де. Иман бар ма? Сен бірдеңе болып қалды ма дедің кәдімгі? Сен тілек емес, бірақ арғыс айтып отқан сияқты. Кеттік, жібер. Ақтөре, жұлдыз, бақытты болың, үбірлі, шүбірлі, өзіңізде көбейік. Біреу, екеу, үшеу, жүзден асып балалы болың. Жіншем менен ағам, бағамы сіздердің қаулы, қулық көрсін. Рахмет. Айбек, мен қуам ба десе, мұнауын қуат кенеген. Менің құртым кішкентай ма десе, татта бо. Бірінші орын шапалақ жеңгемізге! Бол. Құма. Базылға шапала қайда! Рахмет. Той көтерген жігіттерге, жеңгелерге жораларына шапала құрып қойсаңдар жарасады. Рахмет. Ал, келіншегін жақсы көресің ба? Ауа. Ағайлерді? Ауа. Папа маманы? Әлбетті. Папаң ата жора жолдасыларын? Жақсы көре. Өзіңнің нағыз досларың, родноиларыңды? Жақсы көремін. Сіздер жақсы көрем деп атыр, шапала құрмайсылар ма? Молодец. Егер дейді, Айбек, өмірде әйел азаматы менен ер азаматы бір-бірін жақсы көріп, бір-бірін құрметтесе, бір-біріне күліп қараса, елеу сауап жазылады екен. Елеу сауап жазылады. Қарасы ішіне келіншеңе. Бақырайма, дұрстап бара, дұрстап. Жұлдыз қара. Оқа жетін көзімен қарама. Егер қолынан ұстаса, 80 сауап болады екен ағайлар. Көрсет қалыпқа, шапала құрмаймыз ба ағайлар. Егер дейді, маңлайынан бетінен сүйсе, 160 сауап болады екен. Маңлайынан, әй. Ол дайындалып отыр ма сені? Рахмет. Нағыз сауап үйде, 400 сауап. Содан айырмасын деп шастарға шапала құрмаймыз ба? Рахмет. Әлбетте, бұл бәрі әзіл той құтты болсын, бақытты болғайсылар. Сізге бақытты дейміз. Өмір жастарың сондай татлы мазалы болсын. Мен Қоңырат қаласы, Қоңырат нағыз бес қаланың бірі. Бұл да Шымбаян бес қаланың бірі. Сіздердің атынан Қоңыраттан жалыны сәлем ағайды. Бір шапала құрып қойсаңыз болады. Біздерге Қоңыратта көбінесе Әлишер ағамыз келеді. Қалай берсе Тимур ағамызды көргенмен. Сон салаларды мен үшін жүректен құттықтаймын. Бүгін Шымбай қаласының тойлары, меймандарымен бірге. Бәріңізге той тілейміз, еліміз тыныш болсын, сондай параван елге той байрамлар жарасады. Жастарымызды бақыт валеске мұрат етеміз, валесіміз тайын. Мархамат, кенің үйлеріміз люстраң астында тұрып алсаңыз болады. Мархамат. Praise Allah for sending me you, my love. You found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know. You've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for all.
so blessed when I think of you, and I ask Allah to bless all we do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. Now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah. Strongly feel love, and I have no doubt, I sing it loud, that I will love you eternally. For the rest of my life, I'll stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. I know it deep in my heart. Рахмет, сау болыңлар, бәршеңізге той тілейміз, жастарға бақыт тілейік. Рахмет. Демек ортада, құрметті меймандар, осы Айбектің бір қатар класс достары бір ортада бір тілек айтсақ деп отыр. Үш жігіт айтайық онда. Ортаға үш жігіт тілек білдіреміз. Келін ортаға шығайық, жігітлер, өтініш. Шымбайдың жігітлері, рахмет. Келіңдер. Ассаламу алейкум. Келген меймандар, қонақлар. Айбек Жора, жұлдыз құрдасымыз бе? Бақытты қойсаң, өбірлі шүбірлі бол, Жора. Өміріңде бір мәрте болатын қуанышты күніңде бақытты қойсаң, өбірлі шүбірлі қойсаң, ата-ананың алдында адал қызмет істеп, екі жаққа теңдей қызметтеріңіз бұйыра берсін. Бақытты бол, Жора. Бақыт тілеймін. Тек бақыт. Айбек Жора. Айбек! Жора, бақытлы бол, ордас пен. Өбірлі шүбірлі, енді кесек бес той. Сонда келе берейік, Жора. Бақытлы бол, Жора. Атана алдында ойнап көліп, екі жақта қызметін теңдей болып, шырай бер, Жора. Бақытлы бол, Жора. Айбек, Жора. Қолыңа қондырған бақытысын оң болсын. 25 жыл құшалған күрбешен қатын қайлаған оң басын. Қолыңа қондырған бақытысын оң болсын. Түбін бір шақаң мұң болып, өбірлі шүбірлі болып, өздерінен көбейіп, өніп өсіп, осы Қарақалпақстанға бір елгілі бір шаңарақлардың бір болып жетсе біргіз, дүниедағы барлық жақсы тілеклерді саған тілеп қалмай, Жора. Рахмет, шапалақ қошеме тұрайық, Жора жолдастары, кеттік, үшін жүректен құтықлаймыз. Мархабат, жігіттер! Қане, Жорасы, Азиз, құрдасы Маликаның атына мархабат, қане. Азиз, әм, Маликаның атына жайып қосыларыңыз, болады, құда қалайсе. Баламызда бір-бірмен дос. Ай, Индира дейді. Жақсадан менің досым.
бары болсын деп. Бізді Құдай қосқан шығар досым ау, мұн адамдар шын достықты көрсін деп. Менің досым, мен әрке жақтаға. Менің досым, мен өзіңмен мақтанам. Достығымның бейік қылған тоғырын. Менің досым, барлығынан жақсадам. Құрметті той мималары, Айбек әмді жұлдызын келген бәрші қонақлары, бәршіңізді және бір мәртебе той менен құтылғылап қаламыз. Жора жолдастары, үшін жүректен құтылғылап болған болсақ, ажайып қосықлары сіздер үшін болады. Естелік үшін сөретке түсіп алыңдар, мархабат. Құрметті мималары, демек жастары бап қосықларымызға нәубет береміз. Бүгінгі Шымбай қаласына жайласқан салтанат сарай ресторан администрациясы жәмәт атынан құтылғылаймыз, қала берсе. Жаңадан ашылған Қарекен студия операторы жәмәт атынан шын жүректен құтылғылаймыз. Қала берсе диджей жігітлеріміз, қала берсе диджей ағамыз, Мархабай ағамыздың атынан, әмде өзімнің атында да құтылғылаймын, жастарға бақ тілейміз. Демек жастар қосуға, жастар ажайып, музыканы бауыза болады, мархабат. Кеттік. Диджей Муза дейді. Енді, құрметті достар, әзір мен тарептен бір екі қосық қойлады, одан кеміне диджейге нәубетті береміз. Енді, мархамат, ұсы шаңарақтың бір қатар Камал Құданың мұрындық баллары бар екен. Камал ағамыздың мұрындық балларының атынан. Жұлдыздың қоңыслары Бердақ Сапқоздан келіп. Рамит, Эльмира, Азиз, Малика на основании. Айбектің жоралары Рамит, Эльмира, Азиз, Маликаны атнамын.
Айбектің коллективі, Нұқыс қаласы, номер Аби, Тандыр Самша коллективі бүкі тойыңыз бен құттықтайды, Марфа Атқаны. Мен жазғанын, сенсіз менің жаным, үссіз боялмаған, сағын деген сезімді ешкін жоялмаған. Все самые лучшие композиции, специально наших молодых друзей, подпевай! Айбектің коллективі, Нөкіс қаласы, номер Адин, Тандыр Самса коллективінің атынан, жорасы Султан Шамсығаны. Нөкіс қаласы номер Аден Тандыр Самса коллективі ұшамыз Мархамат қана Султанбек ұшамыз Мархамат және де жоласы. Қаласы номер Адин Тандыр Самса коллективінің атынан ұшамыз Мархамат қана Султанбек ұшамыз Нөкіс қаласы номер Адин Тандыр Самса коллективінің атынан I got nothing else that I can withdraw. Ran up the door, I shot my wrist.
like sha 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 sha. I got you wishing me la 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 la. I'm a risky boy like sha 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 sha. I got you wishing me la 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 la. How I try like that. Айбектің параллель класс шурасы Рамит Индираны аттан. Топ класс Рамит Индира Ишамсханы. She lick it up, make it disappear like Tata. She asked for some dollars, not a bitch getting bottom. And I'm in this bitch for my click, why? I'ma throw 20 racks on the bitch, why? Three phones on my lap, world on my back. She gon' be captain if a nigga tap tap. Look like someone that I used to know. Look like the bitches I'm invisible. I'm a citizen, nigga, I ain't been a Jew. Want me to be miserable, but I can never miss a hoe. Сонса коллективі атынан мархабат қарайлы, жастарға бақыт тілейміз. Каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Холливуд отдыхает просто. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак. Остановиться никак. Я ваш гигабак. День и ночь. Это между нами день и ночь. Мы с тобой в нирване. День и ночь. Это между нами. Ахмат Ишамас, Нүкіс қаласы, номер один Тандыр Санса коллективі атынан мархабат. Мы с тобой в нирване. День и ночь. Это между нами.
Want me to be miserable, but I can never miss a hoe. Камал дайсын атынан, дайсы Камал Мүшамыстаны. When it has bad like a boom boom. Номер один Тандыр Самса коллектив атынан жастарға бақыт тілейміз. Отлично, друзья, продолжим наши танцы и наши веселья. Думаю, все знают эту замечательную композицию. Давайте, друзья, подпеваем и танцуем. You big disgrace, kicking your can. See you, listen, come on. Sing it. We will, we will. We will, we will. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street. You're gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. Нөкіс қаласы номер один Тандыр Самса коллектив жігітлердің атына марқалат қане. You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. Рамет Шарапат Азиз Юшамыз қане. Нөкіс қаласы номер один Тандыр Самса коллективі жігіттер Юшамыз. Иногда чуть-чуть или чересчур. Бәрі билеп чур, под наш тречок. Сюда билет чок, келу керек чок. Так чок, будет горячо, если есть чок. What you want, ничего. Рэп предполагает панты, тесно. Рэп предполагает протест. Ком залагает и уйдет текст. Но я не буду полагать, что все, конец. Догорает мой тест. Пиздец меня накрыло. Ты охуенный тип, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломинку, как это без него неудобно. Чуешь жадность здесь пошлости среди плоскости комнат. Здесь так пыхает много, будто у всех глауком. Чё-то как, это здесь мрак, фики не драк, фики не враг, фики не склап, фики хотят, фики любят, котят, не напитывают драк, фики не враг, типа факап, весь из высад, сука, сики мой взгляд, весь из высад, Better for better. Танцуй, часто мигаю. Монако, для чего скажи мне? Луна Сен-Тропе, когда твой взгляд светит ярко. В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне? Когда твой взгляд светит ярко, в этом смысла ноль, если тебя рядом нет.
нет. Я открываю шкаф и голову ломаю, что мне к тебе надеть я вечером не знаю. Продумала сто раз и как возвращаюсь, ведь ты так смотришь на меня, что я теряюсь. Ты и я. Чинан, білесем бол, бақ сау, начина братандар. Ане, ағалары, Ерлан, Медет, Науырыздың атнағаны. Қалғаны тәктен, чинан братанды, бәрі сылайтыны бүкіл қалады. Нағы жігітте босына айтен, исіне сай, оның астына тай керек. Исіне сай, да астына тай, уайымдамай, аузыма май. Исіне сай, астына тай, уайымдамай ме. Чина, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Синдерхана, жатандырыл маған дықтарыңыздан. Синдерхана, жатандырыл маған дықтарыңыздан. Синдерхана, жатандырыл маған дықтарыңыздан. Синдерхана, жатандырыл маған дықтарыңыздан. Жоралары Арамид, Азиз, Шарапаттың аты. Айбектің университеттегі қаналар шорасы Жәнібек шорасының атына ұшамыз қана. See the boys in the club. They watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh we oh we oh we oh. We saying oh we oh we oh we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh we oh we oh we oh. You are now, now rocking with Will I Am in Britney, bitch. Университеттегі каналар шурасы Жәнібектің атына марқау атқаны. Bring the action. Нөкіс қаласы номер 1 Тандыр Сомса коллективің атына. Партсез мектеп, 36-шы мектеп, номер 1 жораларын атына үшамыз мақамат. Рамет үшамыз, Рамет Индиран атына мақамат. Партсез мектеп, 36-шы мектеп, номер 1 жораларын атына мақамат. Рамет, Шарапат, Азиз Ешамыз қане. Нөкіс қаласы, номер 1 Тандыр Самса коллективі жігіттер Ешамыз. Иногда чуть-чуть или чересчур. Бәрі біліп чур, под наш трек чур. Сюда билет чур, келу керек чур. Так чур, будет горячо, если есть чур. What you want, what you want, what you want, what you want. Рэп предполагает панты тесно. Рэп предполагает протест. Ком
залагает и уйдет текст. Но я не буду полагать, что все конец. Догорает мой дец, пиздец меня накрыло. Ты охуенный тип, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломинку, коктейль, без него неудобно. Ты жапок здесь пошлости, среди плоскости комнат. Здесь ты пыхнул и тонко, будто у всех глауком. Чё ты, чё как? Айбектің ағалары Ерлан, Медит, Наурыздың атынан қарай. Как тебе такое, маскилан? Есть жила? Узнай, кто такое, чида? Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как чино. Чино, машина. Чино, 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 мало чино. Чино, не мол, чино, чино, ты и есть причина. Чина, братан, шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Синдерхана, тандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана, тандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана, тандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана, тандырыл мағандықтарыңыздан. Короче, чинаны білсем бол. Начина, братан, да. Ане, ағалары Ерлан, Медит, Наурыздың атынан қарай. Қалған итактен чина, братан, да. Бәрі сылайды оны бүкіл қалада. Нағыз жігіт деп осыны айтен. Исіне сай, оның астына тай керек. Исіне сай, да, астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Исіне сай, астына тай. Чина, братан, шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Синдерхана, тандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана, тандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана, тандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана, тандырыл мағандықтарыңыздан. Жоралары Рамет, Азиз, Шарафаттың атынан марқабат қане. Айбектің жоралары Рамет, Азиз, Шарафат жоралары ешамыз қане. Рамет, Азиз, Шарафат жораларының атынан ешамыз қане. Я спать вам не домой, как
Whoa. Now take me to the Ganesha. I won't just put my money, don't stop. But my simulation, that's why for me, don't wake up. Whoa. Энергично вливаю рэбуще. Чё там, где ты, родной, тис буще. Побудь подольше, кипсус на коще. Хуще, хуще, хуще. One shot, two shot, фото оху. Раз счёт, два счёт, чё-то оху. I very good, что ты сал джит. Вас мбатит, ты висал же хуйня. Шикар нами наси. На ней намекаешь, что ты хочешь пасти. Шикар нами я и шикар нами наси. Любви. Рамет Азиз Шарафат Йошурлар гана. Жорасы, класслар жорасы Ильяс Рэмбоны атына мархамат гана. Айбектің класслас шурасы Ильяс Рэмбон атман. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю прянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь так. Где реагенты, чекни глаза. В кармане пляска и пятька, доктор. Кармане пятка и пятька, доктор. Ане класслас шурасы Ильяс Рэмбон атна. Кармане пятка и пятка, доктор. Айбеттен класслас шурасы Мейірбек шурасының атына Мейірбек Юшамсқаны. Шурасы Ильяс Рэмбон атына мархамат гана. Айбектің класслас шурасы Ильяс Рэмбон атына. Все это заработало. Гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Ментом гиптом арта обжег, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю прянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь шаг. Где реагенты, чекни глаза. В кармане пляска и пятька, доктор. Кармане пятка и пятька, доктор. Ане класслас шурасы Ильяс Рэмбон атна. Кармане пятка и пятька, доктор. One, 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 one,
Жорасына атына марқамат қаны жұмақлаушы қосымыз болады достар. Ильяс менен Раметті аттан Ильяс Рембо. Рамет, ешамыз қаны марқамат. Достар, сұныменен бүгінгі тойымызға алған сас сойбетімізге жұмақ жасаймыз. Енді келін күйлерді өздерінің ақ отау төрлеріне шығарып саламыз. Келін күйлерге және бір мәртебе салтанат сарай тойханаш жәмәт атынан бақыт тілеп қаламыз. Бақытлы болыңлар. Келген мейманның барлығына сұшаңырақтың атынан рахмет айтамыз. Енді жоқ.